Saudara, buku adalah jendela dunia. Kebiasaan membaca adalah kebiasaan yang terus harus digalakkan di antara kita. Saudara, apabila kita sering membaca, maka kualitas kita akan naik, akan bertambah, dan kualitas orang yang suka membaca dapat terlihat dari cara dia berbicara dan cara dia menulis. Sungguh kaya kata-kata yang dipergunakan. Nah, kebiasaan membaca ini, saudara, bukanlah kebiasaan yang mudah untuk dilakukan. Bagi anak-anak, maka diperlukan contoh. Contoh yang paling dilihat oleh anak-anak adalah orang tua. Oleh karena itu, orang bijak mengatakan bahwa kebiasaan membaca adalah it's a family consortium. Artinya kerjasama dari seluruh anggota keluarga. Seorang orang tua yang baik, bapak atau ibu yang baik, adalah contoh yang baik bagi anaknya. Kalau orang tua suka membaca, bisa dipastikan bahwa anaknya akan meniru. Kebiasaan membaca ini pula akan membuat kesempatan Anda untuk memenangkan 1 miliar rupiah menjadi begitu besar. Begitu banyak kita lihat contoh, seseorang yang pendidikannya tidak begitu tinggi secara formal, tapi karena rajin membaca, maka perolehan yang didapat sungguh luar biasa. Rajin-rajinlah membaca, dan malam ini kita berjumpa kembali di Mega Quiz 1 miliar. Who wants to be? Saudara, sebagaimana biasa pada malam hari ini, kami telah berhasil menjaring 10 orang peserta dari ribuan, mungkin puluhan ribu yang menelpon secara terus-menerus. Mereka ini adalah orang yang beruntung karena berhasil menjawab pertanyaan dengan baik dan berhasil pula dijaring secara acak oleh komputer. Nah, sebelum saya perkenalkan mereka satu persatu, kembali saya mengajak Anda semuanya untuk turut serta sebagai peserta di acara ini. Caranya begitu sederhana. Anda cukup menelpon 0809 162 8888 atau Anda juga bisa melakukannya melalui SMS 6288. Saya selalu mengatakan bahwa tiada cara yang lebih sederhana dan mudah untuk menjadi miliarder di Indonesia kecuali tampil di acara ini. Nah, baik saudara, segera saya perkenalkan kepada Anda 10 calon miliarder kita malam ini. Inilah dia. Yang pertama, Boni Gozali dari Jakarta. Adnan Al-Habsyi, Jakarta. Agustri Purwadi dari Jakarta. Hari Prasetyo dari Bekasi. Tony Hendrawan dari Jakarta. Irawan dari Jakarta. Rezano Akbar dari Bekasi. Bona Pandiangan dari Jakarta. Gunawan dari Bandung. Dan satu-satunya wanita, Foni Dewati dari Semarang. Itulah tadi 10 orang calon peserta, kebanyakan dari Jakarta, ada yang dari Bekasi, kemudian ada pula yang datang dari Semarang. Selamat malam Anda semuanya, selamat datang di Who Wants to be a Millionaire. Kesempatan emas bagi Anda semuanya untuk berprestasi dengan baik di acara ini. 1 miliar rupiah kami sediakan bagi siapa saja di antara Anda yang berhasil melalui tahap demi tahap, pertanyaan demi pertanyaan. Oke? Nah, sekarang kita mulai dengan pemilihan siapakah di antara Anda yang akan diberikan kesempatan pertama kali untuk duduk di kursi panas. Caranya adalah Anda harus menyusun pertanyaan berikut ini. Yang maju ke depan adalah yang jawabannya benar dan waktu tersingkat. Waktu yang kami berikan adalah 10 detik. Dan perhatikan baik-baik pertanyaan berikut ini. Dan inilah pertanyaannya. Urutkanlah bagian rumah berikut ini dari yang paling bawah. A. Atap, B. Dinding, C. Lantai, dan D. Langit-langit. Waktu 10 detik. Baik, mari kita lihat jawaban yang benar terlebih dahulu. Urutan bagian rumah berikut dari yang paling bawah adalah lantai, dinding, langit-langit, paling tinggi adalah atap. Mari kita lihat jawaban dari peserta. Adnan Al-Habsyi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senang bertemu dengan Anda. Dari mana asalnya? Dari Jakarta. Jakarta. Profesi sehari-hari? Karyawan di bank swasta. Karyawan di satu bank swasta. Iya. Memang latar belakang pendidikan memang ekonomi tadi, berapa enggak? Iya, manajemen. Manajemen. Iya. Sudah berkeluarga? Sudah.
Ada di sini? Ada. Istri yang mana istri? Yang pakai jilbab. Oh, cantik sekali. Oke, Anda saat ini mungkin salah satu mimpi Anda menjadi kenyataan, tampil di Who Wants to be a Millionaire dan duduk di kursi panas. Benar nggak demikian? Betul. Oke, Adnan ya panggilnya ya? Betul, Adnan. Baik, kita berikan dukungan buat Adnan Al-Habsyi menuju ke kursi panas. Selamat datang di kursi panas Adnan. 15 pertanyaan siap menanti Anda. Kalau Anda tenang, kalau Anda bisa menganalisa dengan baik, insya Allah 15 pertanyaan ini bisa dijawab dengan baik. Oke, ada pertanyaan sebelum kita mulai? Tidak ada. Jelas semua. Baik, kita berikan dukungan sekali lagi pada Adnan. Pertanyaan pertama, Rp50.000. Benda berjenis bubuk di bawah ini yang tidak dapat dimakan atau diminum setelah diolah adalah A. Terigu, B. Susu, C. Mesiu, atau D. Coklat. C. Mesiu. Mesiu, Rp50.000. Pertanyaan kedua, Rp125.000. Kain panjang yang diambil Jaka Tarub dari bidadari Nawang Wulan adalah A. Syal, B. Selendang, C. Kebaya, atau D. Dasi. B. Selendang. Rp125.000. Pertanyaan ketiga, Rp250.000. Makanan berbentuk 5 segitiga dari beras yang dikukus dan diisi daging adalah A. Kue pukis, B. Lontong, C. Bacang, atau D. Pastel. C. Bacang. Rp250.000. Doyan makan ini ya. Pertanyaan keempat sekarang, Rp500.000. Manakah yang termasuk kata ulang? A. Rumah sakit, B. Kacang panjang, C. Bulan sabit, D. Sayur mayur. D. Sayur mayur. Rp500.000. Pertanyaan kelima sekarang, Rp1 juta. Atlet-atlet Indonesia berikut pernah meraih medali emas di Olimpiade dari cabang bulu tangkis, kecuali A. Taufik Hidayat, B. Mia Audina, C. Yayu Basuki, atau D. Susi Susanti. C. Yayu Basuki. Congratulations, Rp1 juta. Yeay. Baik Adnan, sepertinya begitu mudah Anda menyelesaikan 5 pertanyaan pertama. Mudah-mudahan mood seperti ini bisa Anda pertahankan di 5 pertanyaan berikutnya. Baik, kita lanjutkan. 5 pertanyaan berikut, kita mulai dengan pertanyaan ke-6 dengan nilai Rp2 juta. Tanda nomor polisi kendaraan bermotor di Provinsi Bali adalah A. DL, B. DK, C. DD, atau D. DA. Boleh ask audience? Boleh. Baik penonton, Anda diminta partisipasinya dalam memberikan jawaban. Tanda nomor polisi kendaraan bermotor di Bali itu apa? Apakah ADL, BDK, CDD, atau DDA? Silakan pilih salah satu menurut apa yang Anda yakini sekarang. Baik, 58% sangat dominan ini memilih DK, DL 24, DD 12, dan DA 6. Yakin? Yakin. Dengan jawaban penonton? Ya, yakin. Baik, kita lihat. Jawaban penonton benar dan Adnan baru saja mendapatkan tambahan nilai Rp2 juta. Segera lanjut kita ke pertanyaan ke-7 dengan nilai Rp4 juta. Bangsa Viking adalah bangsa penakluk yang berasal dari negara-negara berikut, kecuali A. Finlandia, B. Norwegia, C. Swedia, atau D. Denmark.
ambil phone friend. Boleh. Oke, Anda menggunakan pilihan bantuan kedua. Siapa yang Anda hubungi? Ali Sahab. Ali Sahab. Iya. Ali Sahab sutradara ini. Bukan. Oh bukan ya, Bukan. yang lain lagi ya. Iya. Saya kira Ali Sahab cuma dia aja. Oke. Oke, pilihan bantuan terakhir dipergunakan, phone friend. Kami mencoba akan menghubungi Bapak Ali Sahab. Assalamualaikum. Halo. Dengan Pak Ali Sahab. Iya. Ini Tantowi Yahya dari Who Wants to be a Millionaire. Halo. Iya Pak. Iya. Oke, saya diminta oleh Adnan untuk menghubungi Anda karena Adnan sebentar lagi akan berbicara dengan Anda untuk bertanya dan waktu Iya, Anda Pak. berpikir hanya 30 detik, oke? Iya Pak. Silakan. Bang Ali. Waduh. Bangsa Viking, bangsa penakluk. Halo. Halo, Bang Ali. Iya. Bangsa Viking adalah bangsa penakluk yang berasal dari negara berikut kecuali Finlandia, Swedia, Norwegia atau Denmark. Kurang jelas. Bangsa Viking adalah bangsa penakluk yang berasal dari bangsa Viking. Finlandia, Swedia, apa Norwegia, apa Denmark? Norwegia. Norwegia yang bukan bangsa penakluk ya? Apa? Oh, yang bukan. Iya, Denmark, Norwegia, Finlandia, Swedia. Finlandia. Oke. Di menit atau detik terakhir masih sempat menjawab, ya. Goal di menit-menit terakhir ini. Apa dia jawab tadi? Finlandia. Finlandia. Oke. Yakin? Yakin. Apa profesi dari Pak Ali? Pak Ali marketing. Marketing. Iya. Baik, Anda yakin dengan jawaban dari Pak Ali Sahab ya? Baik, kita lihat kalau benar 4 juta rupiah. Kalau salah, maka Pak Ali akan membawa Anda ke 1 juta rupiah. Bangsa Viking ada di negara-negara berikut, kecuali di negara yang akan kita ketahui setelah pesan-pesan berikut ini. Baik, bangsa Viking adalah bangsa penakluk yang terkenal dengan atribut dengan pakaian seperti tanduk. Sesungguhnya berasal dari negara-negara berikut, kecuali di negara Finlandia. Betul sekali jawaban dari Pak Ali Sahab tadi, dan bangsa Viking ini adalah benar bangsa penakluk yang mendiami Eropa Timur dan Barat pada tahun 800 sampai dengan 1100. Oke, congratulations. Anda sudah sekarang mendapatkan 4 juta rupiah, 3 langkah lagi akan sampai ke titik aman yang kedua. Baik, kita lihat pertanyaan ke-8 dengan nilai 8 juta rupiah. Ibu kota negara Malawi di Afrika adalah A. Blantyre, C. Lilongwe, C. Harare, D. Zanzibar. Malawi. Kalau Harare itu setahu saya Zimbabwe ya. Harare, Zimbabwe. Lilongwe bukan. Zanzibar mungkin ya. Boleh ambil 50-50 ya? Boleh. Nyawa terakhir. Dipakai juga Adnan ya? Iya. Oke, Adnan menggunakan pilihan bantuan terakhir 50-50. Dan komputer akan segera membuang 2 jawaban yang salah. Oke, analisa Anda salah berarti ya, Nan. Berarti antara Harare dan Lilongwe. Lilongwe. Malawi, Zimbabwe. Oke deh, kalau gitu jawabnya B deh. Lilongwe. Oke deh, coba B deh. Lilongwe. Baik, kita lihat saudara. Adnan akhirnya memilih Lilongwe, bukan Harare. Mari kita lihat.
Ibu kota dari negara Malawi di Afrika sesungguhnya adalah Lilongwe. Masih bertahan ya Adnan ini ya, walaupun terhuyung-huyung ya, tertatih-tatih, sanggup juga sampai ke 8 juta rupiah. Oke, tentu semua kita ingin mengetahui apakah Adnan sanggup ya, paling tidak sampai ke 32. Mari kita lihat pertanyaan ke-9 untuknya dengan nilai 16 juta rupiah. Istilah Holocaust berasal dari bahasa apa yang berarti pengorbanan dengan dibakar semata-mata karena Tuhan? A. Hebrew, B. Jerman, C. Latin, atau D. Yunani? Holocaust. Yunani. Iya. Holocaust. Karena Tuhan. Bahasanya. Oke. Yakinkah Anda dengan jawaban Anda tadi? Yunani deh. Yunani. Iya. Yakin? Yakin. Final answer. Final answer. Mari kita lihat, kalau benar 16 juta rupiah, kalau salah kembali ke 1 juta rupiah. Holocaust berasal dari bahasa Yunani. Ini alon-alon asal kelakon ya, pelan-pelan asal selamat ya, tanpa disangka ya. Sekarang Adnan sudah sampai ke pertanyaan ke-9, masih menyisakan 5 pertanyaan berikut untuk sampai ke 1 miliar rupiah. Oke, kita akan break sebentar untuk menyaksikan beberapa selingan berikut ini. Jangan kemana-mana. Who wants to be a millionaire? We'll be right back. Terima kasih saudara, Anda masih bersama kami di Who Wants to be a Millionaire dan masih bersama dengan Adnan Al-Habsyi, karyawan dari salah satu perusahaan bank swasta yang ada di Jakarta. Sudah mendapatkan 16 juta rupiah. Masih ada 5 langkah lagi, namun peluru yang harus menyertainya semuanya sudah habis dipergunakan. Oke Adnan, sekarang ini yang bisa menolong Anda adalah Anda sendiri, konsentrasi dan analisa yang baik. Inilah pertanyaan ke-10 dengan nilai 32 juta rupiah. Yang bukan anggota tim sepak bola Inggris dalam Piala Dunia tahun 1966 adalah A. Gordon Banks, B. Bobby Moore, C. Ian Ferguson, D. Bobby Charlton. Tahun 66. Kalau Ian Ferguson itu nama orang ya. Gordon Banks bukan. Antara Bobby Moore sama Bobby Charlton ya. Tapi saya belum tahu tahun 66 saya. Antara B dan D mungkin ya. Bagaimana? Perkiraan saya antara B dengan D. Yang bukan. Yang bukan ya. You sure? Oh, Ian Ferguson kan nama orang ya. Kenapa? Ian Ferguson kenapa? Nama orang bukan? Ya semua nama orang. Semuanya ya. Iya dong. Masa satu nama kota? Dibuat nama tim ya. Feeling yang mana Nan? Feeling saya sih B. Feeling saya Bobby Moore. Bobby Moore yang bukan. Iya. Feeling tuh baru.
Gordon Banks. Bagaimana? Kayaknya blank. Blank, artinya? Mundur. Anda tidak suka sepak bola ya nampaknya? Iya, saya sukanya badminton. Sukanya badminton. Iya. Makanya Anda tidak begitu mengikuti berita sepak bola. Betul. Ini bukan pertanyaan, walaupun nilainya 32 juta rupiah, tapi ini bukan pertanyaan yang susah, sesungguhnya. Karena ketiga nama yang ada di sini ini adalah nama yang sangat legendaris. Pahlawan Inggris di Piala Dunia tahun 66. Saya belum lahir tahun 66. Saya udah duluan sih. Iya. Bukan masalah lahir duluan atau bagaimana ya, tapi ketertarikan Anda. Oke, saya tidak bermaksud untuk mempengaruhi Anda, tapi keputusan Anda adalah mundur. Mundur aja deh. Mundur. Mundur. Baik saudara, Adnan Al-Habsyi akhirnya mundur di 16 juta rupiah. Baik, kalau Anda harus milih, yang mana? Yang B. Bobby Moore. Iya. Bobby Moore. Iya. Jawaban yang benar adalah Ian Ferguson. Ian Ferguson. Ya, Ian Ferguson nggak ada pemain sepak bola dari Inggris. Ya, Iya. Ian Ferguson adalah atlet dari olahraga kayak dari New Zealand. Tapi daripada Anda menjawab asal kemudian turun ke 1 juta, saya rasa keputusan Anda buat mundur 16 juta adalah keputusan yang benar. Baik saudara, Adnan akhirnya mengikuti langkah pemain sebelumnya. Paling tidak 30 juta rupiah, tapi 16 juta rupiah. Terima kasih atas partisipasi Anda pada malam hari ini. Pergunakan uang ini sebaik mungkin, ya. Sering-seringlah ke Inggris dan belajar mengenai sepak bola, ya, dengan 16 juta ini. Baik, baik saudara, saya akan segera bacakan atau Anda akan segera melihat para pemenang dari kuis SMS Home Viewers minggu ini. Oke, sampai di sini kebersamaan kita di Mega Quiz 1 Miliar Who Wants to be a Millionaire. Sekali lagi apabila Anda berminat, telepon 0809 162 8888 atau SMS kami di 6288. We see you again next week. Enjoy the weekend with the family. Good night. Kembali dengan 10 peserta baru kita pada malam ini. Sebelah kiri dan kanan saya, mereka tersenyum dah sekarang ni kerana mereka pasti salah seorang daripada mereka berpeluang ke gelangan jutawan. Okey, pusingan paling pantas dan tangkas seperti biasa, ya. Sebelum itu apa kata kita berkenalan dengan 10 peserta baru kita pada malam ini. Mereka terdiri daripada Zaki dari Shah Alam, Farin Kuala Langat, Rizal dari Kelang, Sharafi dari Kelang, Michael dari Subang Jaya, Yum dari Hulu Selangor, Wendiang dari Kuala Lumpur, Jama dari Gombak, Anas dari Shah Alam, dan Khairul dari Kelang. Itu dia 10 peserta baru kita pada malam ini, dan 3 daripada mereka yang menduduki di kursi kuning itu adalah pelanggan khas DJ. Tetapi siapakah salah seorang daripada mereka akan ke gelangan jutawan? Seperti biasa, pusingan paling pantas dan tangkas, soalan yang memerlukan susunan jawapan yang betul. Siapa menjawab dengan tepat, yang penting yang terpantas akan ke gelangan jutawan dulu. Okey, saya pohon senyap dan sunyi seketika daripada penonton semua kerana pusingan paling pantas dan tangkas akan bermula. Anda semua sudah bersedia? Okey, pusingan paling pantas dan tangkas, soalannya seperti berikut. Susunkan bilangan penduduk negara-negara berikut daripada yang paling sedikit kepada yang paling ramai. Malaysia, Singapura, China, Indonesia.
berikut daripada yang paling sedikit kepada yang paling ramai. Yang paling sedikit kita lihat Singapura diikuti dengan Malaysia, kemudian Indonesia. Yang paling ramai China. Kita lihat siapa menjawab dengan tepat. Yang penting yang terpantas Rizal. Tahniah Rizal. Sudah bersedia? Sudah. Ayo kita ke gelanggang jutawan. Ya, Muhammad Rizal Abdul Malik berumur 30 tahun, berasal dari Kelang, seorang eksekutif. Bersama beliau pada malam ini adik beliau Rozi, ya. Apa khabar Rozi? Sihat. Alhamdulillah. Okey. Isteri tak datang sama, ya. Okey Rizal, berapa kali telefon Rizal hingga berjaya ke gelanggang jutawan? Cuma 2 kali saja. 2 kali saja, ya. Okey, bagus. Tahniah. Anda bernasib baik Rizal, ya. Okey Rizal, menang RM1 juta. Nak buat apa dengan duit tu, Rizal? Mula-mula saya ingat langsaikan hutang dululah. Banyak hutang ke? Tak adalah. Lepas tu buat pelaburan sikit. Pelaburan, ya. Yalah, pasal hutang ni penting, ya. Ya, penting. Ini kisah dunia akhirat ni. That's right. Kita perlu ambil kira. Okey, tahniah saya ucapkan kepada Rizal kerana berjaya ke gelanggang jutawan. Okey Rizal, sebelum kita mulakan permainan, kita imbas kembali, ya. 15 soalan untuk anda mengenai wang semula RM1 juta. Jika anda berada di peringkat RM1,000 ataupun RM32,000, bermakna wang yang telah anda menangi berada di tahap yang selamat. Anda boleh pulang dengan wang yang telah anda menangi jika anda tidak mahu teruskan permainan. Tapi ingat, anda ada 3 talian hayat, 2 pilihan, rakan telefon, tanya penonton di studio. Jelas Rizal? Jelas. Kita mulakan permainan? Boleh. Boleh, ya? Okey, kita lihat soalan pertama. Soalan bernilai RM100. Dal, kalau tak tahu soalan ni, siap anda. Okey, berapa soalankah yang perlu anda jawab untuk memenangi RM1 juta dalam rancangan ini? 10, 15, 8, 12. B, 15. 12? 15. 15. Okey, RM100 untuk anda. Okey, soalan seterusnya. Soalan bernilai RM200 seperti berikut, Rizal. Bahagian muka di antara kening dan pinggir rambut dipanggil dahi, dagu, dogol, dodol. A, dahi. Jawapan anda. Tahniah, RM200, Rizal. Soalan seterusnya bernilai RM300 seperti berikut, Rizal. Antara berikut yang mana satukah bukan merupakan alat pengangkutan? Rakit, ferry, kereta, meja. D, meja. D jawapan anda. Tahniah, RM300. Soalan seterusnya bernilai RM500 seperti berikut. Apakah nama maskot Sukan Commonwealth Kuala Lumpur yang lepas? Sastria, Rusa, Kancil, Wira. D, Wira. D jawapan anda. Tanya, RM500 untuk anda. Okey. Soalan seterusnya. Berhati-hati Rizal, ya. Jangan pulang dengan tangan kosong. Soalan bernilai RM1,000. Kita lihat. Destinasi pelancongan Pantai Teluk Cempedak dan Cerating terletak di Pulau Pinang, Kedah, Pahang, Johor. C, Pahang. C jawapan anda. Okey, bermakna anda gandakan wang anda RM1,000. Tahniah Rizal. RM1,000. 3 lagi talian hayat, 10 lagi soalan. Kita lihat soalan seterusnya, soalan RM2,000 selepas ini. Ya, kita bertemu kembali bersama Rizal. 10 lagi soalan, ya Rizal. 3 lagi talian hayat. Tahniah saya ucapkan, anda berada di peringkat yang selamat, RM1,000. Apa berlaku, anda tetap pulang dengan wang semula RM1,000. Bawa bertenang, kita lihat soalan seterusnya. Soalan bernilai RM2,000.
terakhir di Hong Kong sebelum wilayah itu dikembalikan kepada China pada tahun 1997. Chris Patton, Robert Downey, Chris Terran, Vincent Price. Saya fikir saya nak gunakan talian hayat. Rizal tak tahu langsung apa jawapannya. Tidak. Tak ada clue langsung Rizal. Itu langsung. Okey Rizal, bijak. Yang mana satu Rizal? Dua pilihan. Dua pilihan. Okey, komputer, tolong buangkan dua jawapan yang salah, tinggalkan satu yang betul dan satu tidak betul. Ada kita membantu? Chris Patton, Chris Terran. Apa jawapan yang berat bermain di kepala anda? Di fikiran anda, maaf. Saya tahu memang Chris tapi tidak tahu di mana Patton atau Terran. Okey. Dua lagi talian hayat. Rakan telefon tanya penonton di studio untuk mendapatkan lebih kepastian. Tidak rugi anda menjawab soalan ini, Rizal. Apa berlaku anda tak pulang wang semula RM1,000? Tapi ingat, jangan dipersia-siakan talian hayat anda. Rakan telefon tanya penonton di studio. Mungkin itu dapat membantu anda untuk menggandakan wang anda RM2,000. Terpulang pada Rizal. Jawapan saya lah A. Chris Patton. Terpulang pada Rizal. Jangan menyesal. Jawapan mutamat, Rizal? Mutamat, Chris Patton. Chris Patton. Okey, terpulang pada anda. Tahniah, RM2,000 untuk Rizal. Okey. Chris Patton. Chris Terran tahu tak siapa? Tak pernah dengar. Pernah dengar? Dialah host Millionaire untuk UK Television. Okey. Alright. Okey. 9 lagi soalan ya, Rizal. Ada 2 lagi talian hayat. Kita teruskan permainan, Rizal. Kita lihat soalan seterusnya. RM4,000. Zabrik merupakan ibu negara bagi negara Slovenia, Croatia, Austria, Albania. B. Croatia. Zagreb merupakan ibu negara bagi negara Croatia. Jawapan anda. Jawapan pertama? Mutamat. Anda yakin dengan jawapan anda? Yakin. Tahniah, RM4,000 untuk anda. Tahniah, RM4,000. 2 lagi talian hayat, 8 lagi soalan dan 3 lagi soalan, Rizal, untuk anda berada di tahap yang lebih selamat, RM32,000. Jadi berhati-hati, Rizal ya. Kita teruskan permainan, Rizal ya. Apa kata kita lihat soalan seterusnya, soalan bernilai RM8,000. Apakah nama tempat membeli belah yang popular di Alostar? Pekan Isnin, Pekan Selasa, Pekan Rabu, atau Pekan Khamis? Apa yang melucukan, Sal? Kelakar sikit. Kelakar? Oh, kelakar ya. Apa yang kelakar, Sal? Tak tahu. Saya fikir saya nak gunakan bantuan para Oh, ingat awak tahu jawapannya.
Saya tak pernah ke Alostar lagi. Yalah, orang Kedah ya. Okey. Belakang telefon yang penonton di studio. Penonton di studio. Penonton di studio. Okey, saya harap penonton di studio dapat membantu. Rizal ingin bantuan anda untuk menjawab apakah nama tempat membeli belah yang popular di Alostar. A. Pekan Isnin, B. Pekan Selasa, C. Pekan Rabu, D. Pekan Khamis. Mulakan undian anda semua sekarang. Mengatakan C, 16% mengatakan A, 9% mengatakan D, 5% mengatakan B. Rizal, saya rasa sekarang ni Rizal, seluruh orang Kedah sedang ketawa sekarang. Dan ingat kelakar sebab soalan dia senang. Ya. Saya fikir saya pergi kepada jawapan penonton. Jawapan penonton? Ya. C tadi kan, Pekan C. Rabu. Percaya pilihan penonton ya. Okey, terpulang pada anda Rizal. Apa berlaku? Anda sendiri yang tanggung. Adakah itu jawapan utama anda? Mutamat. Pekan Rabu jawapan anda. Pilihan yang telah dibuat oleh penonton sebentar tadi. Maafkan saya Rizal. Kita tunggu selepas edisi 7 sebentar lagi. Yang manakah antara... Ya, terima kasih kerana masih setia bersama kami. Bersama Rizal. Cuba menjawab soalan bernilai RM8,000. Soalannya, apakah nama tempat membeli belah yang popular di Alostar? Dan beliau telah memberikan jawapannya, Pekan Rabu. Rizal, anda pilih pilihan penonton bermakna 70% pilihan penonton. Ya, tepat sekali anda gandakan wang anda RM8,000. Pekan Rabu sebenarnya dibuka tiap-tiap hari. Tak pernah ke Kedah ke? Belum lagi. Belum lagi. Ke London dah pernah pergi, ke New York dah pernah pergi. Okey, tak mengapa. Menang RM1 juta boleh pergi ya. Okey, 2 lagi soalan anda berada di peringkat RM32,000. 7 lagi soalan ke RM1 juta, maaf. Dan anda ada 1 lagi talian hayat. Rakan telefon. Jangan gelabah, okey? Kita lihat soalan seterusnya ya. Teruskan permainan. Soalan seterusnya bernilai RM16,000. Negara mana di antara berikut tidak menyertai ASEAN ketika penubuhannya pada tahun 1967? A. Brunei, B. Malaysia, C. Singapura, D. Thailand. Talian hayat saya yang terakhir. Rakan telefon. Ya. Okey, siapa yang ingin anda hubungi? Adik saya, Razlan. Razlan, kita cuba hubungi Razlan, adik kepada Rizal untuk bantu beliau menjawab soalan bernilai RM16,000. Hello. Hello, saya Jalaluddin Hassan dalam rancangan Uang Subiar Milenial. Ya, saya. Apa khabar? Siapa di sana? Ya? Siapa di sana? Ini Cik Razlan ni. Razlan, Rizal, Ya, ya. Razlan. Apa khabar Razlan? Ya. Bersama saya, abang anda. Talian tidak begitu jelas ya, Razlan ya? Ya, tak apa clear lah. Okey, bersama saya abang anda, Rizal, ingin bantuan anda untuk menjawab soalan bernilai RM16,000. Oh, RM16,000. Ya, saya akan sambung ke talian ya, Razlan. Okey. Rizal kemukakan soalan dan jawapan-jawapan yang berkemungkinan anda ada 30 saat dari sekarang. Lan, Okey. Lan, negara mana yang tidak menyertai ASEAN
Malaysian ketika penubuhannya pada tahun 1967. Which country? Brunei, Malaysia, Singapore, Thailand. Which Brunei country? Brunei kot. Brunei kot. Confirm ke? I think Brunei kot. Tahun 1967. Tak masuk Asian Tak masuk Asian. I think so Brunei lah. Brunei sure I think so lah. What to do? What to do? Brunei kot. Dia pakai kod-kod yang susah ni. So what to do? Fikir dulu. Jadi lagi talian hayat. Saya ikut jawapan adik saya, Brunei. A. Okey. Saya jelaskan sini risiko yang anda ambil. RM8,000 dalam tangan. Berjaya anda gandakan wang anda RM16,000. Jika anda gagal, anda kehilangan RM7,000. Anda tiada lagi talian hayat, tapi anda boleh pulang dengan wang yang telah anda menangi sekarang ini. RM8,000. Terpulang kepada Rizal. Nak teruskan permainan? Saya ikut jawapan adik saya juga. A. Brunei, Muktamad. Terpulang pada Rizal. Adakah itu jawapan Muktamad? Muktamad. Brunei. Inilah masalahnya kalau kita duk main ikut-ikut. Ada RM8,000 tak nak pulang. Okey, kerana jawapan yang sebenarnya Rizal ialah anda gandakan wang anda RM16,000. Thank you, Cik Jana. Thank you. Tahniah. Brunei hanya menyertai ASEAN pada tahun 1984 selepas kemerdekaannya, ya. Satu lagi soalan untuk anda berada peringkat yang selamat, RM32,000. 6 lagi soalan untuk anda memenangi wang jumlah RM1 juta. Bagaimana dengan anda di rumah? Jika anda ingin menjadi seperti Rizal, jangan lupa talian 686-1007. Anda mungkin akan sampai ke studio kami dan mungkin akan menduduki di gelangan jutawan. Okey, Rizal, kita teruskan permainan. Soalan seterusnya, soalan yang paling penting untuk anda berada peringkat yang selamat. Soalan bernilai RM32,000. Thomas Mapota yang keempat adalah nama asal bagi pelakon filem masyhur mana? A. Tom Selleck, B. Tommy Lee Jones, C. Tom Cruise, D. Tom Hanks. Semua orang-orang terkenal, orang famous. Mana Rizal? Terus menghadapi cabaran? Tak berapa yakin dengan jawapannya. Okey, biar saya jelaskan di sini. RM16,000 telah anda menangi. Berjaya anda gandakan wang anda RM32,000. Tapi jika anda gagal, anda akan kehilangan RM15,000. Anda tiada lagi talian hayat, tapi anda boleh pulang dengan wang yang telah anda menangi, RM16,000. Terpulang kepada Rizal. Rizal isap jari ke Rizal? Tak ada. Saya kecil-kecil selalu macam tu. Saya tak apa pasti. Saya ingat saya
Berhenti di sini saja. Rizal. Kalau anda menjawab dengan tepat, anda gandakan wang anda RM32,000. Banyak tu, Zal. Tapi masalahnya saya tak confirm dengan jawapannya. Tak confirm. Okey, terpulang kepada Rizal. Anda yang menanggung risiko. Rasa-rasanya apa? Rasa-rasanya? Rasa-rasanya Tom Hanks. Tom Hanks. Zal, jawapan pertama. Tak ada. Mungkin betul, Zal. RM32,000, Zal. Jangan beritahu orang lain. Kalau salah saya rugi RM15,000. Banyak tu. Kalau salah mungkin betul. Terpulang pada Rizal. Jawapan pertama, Rizal. Ya, minta maaf, saya berhenti di sini saja, Cik Jalan. Berhenti di sini saja. Okey, terpulang pada Rizal. Kita berikan tepukan gemuruh kepada Rizal. Rizal, kita nak main teka-teka. Okey? Apa jawapan anda jika anda ingin teruskan permainan? Tom Hanks. Tom Hanks. Tom Hanks, ya? Okey, Tom Hanks. Kita lihat soalannya bermana anda kehilangan RM15,000. Dan jawapan sebenarnya adalah C. Kita berikan tepukan gemuruh